Lá amháin, thóg Íosa Peadar, Séamus agus Eoin leis agus d'imigh an ceathrar dóibh ar siúlóid suas in airde ar sliabh. Agus iad ann, tháinig claochlú, sin athrú mór, ar Íosa. Thosaigh a aghaidh agus a éadaigh ag lonradh mar ghealach an ghrian. Bhí ionadh an domhain ar na aspail. Ansin chonaic siad Maois agus Elijah ann ag caint le Íosa agus Íosa ag comhrá leo. Bhí ionadh an domhain ar Peadar agus Ó, a Thiarna, ar seisean, a Thiarna, déanfaimid 3 puball, ceann duit agus ceann do Mhaois agus ceann d'Elijah. Agus é fós ag caint, tháinig scamall anuas orthu agus bhí guth le chloisteáil ann, Seo mo mhac muirníneach, táim lán sásta leis, bígí ag éisteacht leis. Thit Peadar, Séamus agus Eoin síos ar an talamh agus chlúdaigh siad a aghaidh. Ach tháinig Íosa. Éirigí, ar seisean. Ná bíodh eagla oraibh. Nuair a d'fhéach na aspail suas arís ní raibh aon duine ann ach Íosa, agus bhí sé mar a bhí. Shiúil an ceathrar dóibh síos an sliabh arís, agus d'iarr Íosa orthu gan focal a rá le aon duine mar gheall ar an gclaochlú go dtí gur éireoidh sé ón marbh. An ceathrú rúndiamhair lonrach, Claochlú an Tiarna. Ár nAthair atá ar neamh, go naofar d'ainm, go dtagann do ríocht, go ndéanfar do thoil ar an talamh mar a dhéantar ar neamh. Ár n-arán laethúil tabhair dúinn inniu agus maith dúinn ár bhfiacha, mar a mhaithimid dár bhféichiúna féin, is ná lig sinn i gcathú ach saor sinn ó olc. Amen. Sé do bheatha a Mhuire atá lán de ghrásta, tá an Tiarna leat. Is beannaithe thú idir na mná agus is beannaithe toradh de do bhroinne Íosa. A Naomh Mhuire, a Mháthair Dé, guí orainn ár peacaí, anois agus ar uair ár bháis. Amen. Sé do bheatha a Mhuire atá lán de ghrásta, tá an Tiarna leat. Is beannaithe thú idir mná agus is beannaithe toradh do bhroinne Íosa. A Naomh Mhuire, a Mháthair Dé, guí orainn ár peacaí, anois agus ar uair ár bháis. Amen. Sé do bheatha a Mhuire atá lán de ghrásta, tá an Tiarna leat. Is beannaithe thú idir mná agus is beannaithe toradh do bhroinne Íosa. A Naomh Mhuire, a Mháthair Dé, guí orainn ár peacaí, anois agus ar uair ár bháis. Amen. Sé do bheatha a Mhuire atá lán de ghrásta, tá an Tiarna leat. Is is beannaithe thú idir mná, agus is beannaithe toradh do bhroinne Íosa. A Naomh Mhuire, a Mháthair Dé, guí orainn ár peacaí, anois agus ar uair ár bháis. Amen. Sé do bheatha a Mhuire atá lán de ghrásta, tá an Tiarna leat. Is beannaithe thú idir mná, agus is beannaithe toradh do bhroinne Íosa. A Naomh Mhuire, a Mháthair Dé, guí orainn ár peacaí, anois agus ar uair ár bháis. Amen. Sé do bheatha a Mhuire atá lán de ghrásta, tá an Tiarna leat. Is beannaithe thú idir mná agus is beannaithe toradh do bhroinne Íosa. A Naomh Mhuire, a Mháthair Dé, guí orainn ár peacaí, anois agus ar uair ár bháis. Amen. Sé do bheatha a Mhuire atá lán de ghrásta, tá an Tiarna leat. Is beannaithe thú idir mná agus is beannaithe toradh do bhroinne Íosa. A Naomh Mhuire, a Mháthair Dé, guí orainn ár peacaí, anois agus ar uair ár bháis. Amen. Sé do bheatha a Mhuire atá lán de ghrásta, tá an Tiarna leat. Is beannaithe thú idir mná agus is beannaithe toradh do bhroinne Íosa. A Naomh Mhuire, a Mháthair Dé, guí orainn ár peacaí, anois agus ar uair ár bháis. Amen. Sé do bheatha a Mhuire atá lán de ghrásta, tá an Tiarna leat. Is beannaithe thú idir mná agus is beannaithe toradh do bhroinne Íosa. A Naomh Mhuire, a Mháthair Dé, guí orainn ár peacaí, anois agus ar uair ár bháis. Amen. Sé do bheatha a Mhuire atá lán de ghrásta, tá an Tiarna leat. Is beannaithe thú idir mná agus is beannaithe toradh do bhroinne Íosa. A Naomh Mhuire, a Mháthair Dé, guí orainn ár peacaí, anois agus ar uair ár bháis. Amen. Glóir don Athair, don Mhac, don Spiorad Naomh. Mar a bhí ar dtús, mar atá anois, is mar a bheas go bráth trí shaol na saol. Amen.